Torè kaulâ bân sampèyan abhâjâng, "Meri mehboob meri sanam, dururururut." Syukur. Dâ' remma mè' bahas bhâjâng èsoro anyanyi India kakè, yu. Enjâ' mè' la ètemmo bhâjâng ko' ponakanna Amir Khan sè kowana sè. Sè langko' ta' sa'-kasa' mè' bisa. Jhâ' mangkèn nèka mon pangajiân èketthok kella' ghânè' sakonè'. Coba ghulâ a-TikTok-an, abbhu, sakejjhâ' sè nèghu langsung 300.000. Padahal coma ngupload lagu "Sering Ku Terjaga". Wa ma' èberri' ihu. Torot jhâ' dhiguli. Selalu terbayang, selalu terkenang setiap malam. Ajo TikTokan kadhibi', jo, Bu. Kèng pas èduwèt dhibi' rèng binè' ta' adhung-kodhung, ta' abi kalambhi, ro. Ya, lebur engko'. Ya, jhâ' adhu, bâ'na lagu adâ' maghi bi' TNI nè video. Macam èlaporraghi nè dhâggi' rè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir. Secara khusus Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Toha Al-Haddad. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kiai Haji Jauhar Zubadar, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan Kiai Shalihuddin Khair bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, pemangku Desa Panaungan, Bapak Amir Rusdi beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir. Hadir di tengah-tengah kita dari Tentara Nasional Indonesia, yaitu Bapak Suwadi, Shahibud Da'wah wa Shahibul Manzil, Kiai Jamaluddin selaku Ketua Takmir Masjid Mujahidin, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, masyarakat Benteng napa benteng? Benteng. Ya kan padâ bisa nè, èbâca benteng bisa, èbâca benteng bisa, èbâca benteng bisa, èbâca benteng bisa kèya. Mangkana parlo ètanya'aghi nèka bisa èbâca empa' nèka, napa benteng, napa benteng, napa benteng, napa benteng? Benteng. Oh, sanèka. Ghi' ta' kèra maju mon kanto, ghu ta' tako' nyabrang attasè. Seluruh masyarakat Benteng sè malem mangkèn hadir jamaah Masjid Mujahidin lakè' otabâ binè', alhamdulillah. Mon bânnè kèng èkasokanè Allah dhâddhi orèng salamet, hadirin, ta' kèra bisa hadir kompak kadhi ajunan malem mangkèn nèka. Amin, ko, Ka'. Samoghâ'â aghi-lèngghi along-polong saè kadhi malem mangkèn, bânnè coma è Benteng bisaos, sampè' ka sowarghâ kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong bi' Allah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr tadâ' nyeddhing dâ' ka naraka. È dhunnya mandhâr tekka' hajhât, è akhèrat langsung maso' sowarghâ. Allahumma. Nèka arebbhân kaulâ ajunan areng-sareng. Mangkana ca'èpon Allah, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Sè ontong nèka bânnè sè andi' jabatan, bânnè sè andi' dhunnya, bânnè sè paraddhu è masarakat, bânnè sè terkenal, sèra sè ontong nèka? Mon bâdâ orèng budiyân èpasalamet dâri naraka, èsabâ' ka sowarghâ, nèka orèng palèng ontong. Insyaallah teppa' ka ajunan kabbhi nèka. Dan kaulâ serrèng madâpa', mon masalah sowarghâna, pastè sowarghâ kaulâ bân ajunan. Jhâ' kobâtèr. Jhâ' sampèyan, bu sampèyan nèka la andi' koncèna sowarghâ, ko'. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Miftahul jannah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nèka koncèna sowarghâ nèka. Sowarghâ nèka koncèna bânnè bessè, bânnè parunggu, bânnè emmas. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nèka koncèna sowarghâ. Sementara orèng Benteng, saarè samalem ka'dinto bâng-labângnga sowarghâ nèka èbukka' sangang kalè. Sampèyan tasahhud, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar." Nèka bâng-labângnga sowarghâ bhâkal abukka' kalabân duwâ' kalimat nèka budiyân. Saarè samalem èbâca sangang kalè, berarti sampèyan saarè samalem mokka' labângnga sowarghâ sangang kalè. Masa' saarè samalem èbukka' sangang kalè pas ta' maso'a? Maso' kè? Sapa ngoca' maso' kè, iyâ? Jadi, kalau masalah masuk surga, swarga. Bagaimana kalau ahli maksiat tetap masuk surga? Bânnya' dusana, pagghun maso' swarga. Bânnya' lako jhubâ', lako sala, pagghun maso' swarga. Tetap masuk surga, tapi dipurpur dulu. Dicangrep dulu, dibaccu, dikumba, dibegga. Nah, kalau sudah mes-mes, itu baru dibata', ngghi. Nah, ègerrus. Lha kaulâ bân ajunan mandhâr ta' dhing-nyeddhingan naraka, mandhâr langsung maso' sowarghâ bi ghairi hisab. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Budiyân kaulâ bân ajunan saamponna maso' dâ' ka mahsyar, di mana manusia itu dikumpulkan. Maka umat Nabi Muhammad ka'dinto ca'èpon ulama, sesuai apa yang Allah nyatakan di dalam Al-Qur'an, akan menjadi empat kelompok. Sesuai bi' Allah sè ècarèta'aghi dâlem Al-Qur'an, manossa è mahsyar nanti akan menjadi empat golongan. Golongan sè partama, Golongan sè kaduwâ', golongan sè katello', bân golongan sè nomer empa' nèka ètantowaghi bi' bhâjângnga bâng-sèbâng ketika è dhunnya. Mangkana bâdâ hadis, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah. Fa idza saluhat, saluha sairu amali kulli. Wa idza fasadat, fasada sairu amali kulli." Manossa nèka budiyân sè èbukka' partama ka'dinto bab mas'ala bhâjâng, kètabbhâ sampèyan sè dâ'-adâ' nèka langsung babus shalah, bab mas'ala bhâjâng. Mon bhâjâng nèka saè, amal sè laèn ta' osa bukka', langsung ètotop. Wis, mangkat, mangkat. Kèng mon amal bhâjâng nèka jhubâ', maka amal sè laèn ètèngghu èghâbây bel-tambel dâ' ka bhâjâng nèka. Mangkana mon ghi' anyama orèng Benteng, insyaallah abhâjâng kabbhi, ta' ènggi? Nèka akoca'an kabbhi. Bâkoca'an kan syiar, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Mon syiar tandhâ nèka cekka', berarti kaulâ bân ajunan kèng tako' ka Allah Subhanahu. Orèng Benteng napa-napa polè ka pangajiân ta' koca'na, napa-napa polè ka masjid ta' koca'na, jhâ' majâng akoca'an. Ènggi, kan? Artèna, mon ghi' anyama orèng Benteng, ghi' anyama orèng Panaongan, insyaallah paghuna bhâjâng, hadirin. Nèka okoran. Mangkana ca'èpon ulama, sampèyan mon terro onènga engko' rè ahli salamet apa enjâ', bhâjrâ apa enjâ', sèttong okoranna. Mon abhâjâng, berarti sampèyan kèng bi' Allah èpasalamettâ. Mon ta' abhâjâng, kodhu'èpon ghi' mangkèn. Tako' kaulâ bân sampèyan bi' Allah kèng èpacobâ'â. Mangkana sè ta' abhâjâng pon ghi' bâdâ kasempatan. Lambâ' toman ta' abhâjâng 5 taon, kodhu'è mangkèn. Setiap arè abhâjâng du kalè anèdhâng. Dhâddhi dhuhur bhâjâng du kalè, asar bhâjâng du kalè, maghrib du kalè. Ollè 5 taon, berarti sè 5 taon lambâ' sè andi' otang sampèyan marè. Mon terro lekkasa, maka saarè langsung bhâjâng lèma kalè, sataon marè. Dhuhur lèma kalè, asar lèma kalè, maghrib lèma kalè. Nyaman atarawi bân arè, ghi. Sapa mon nyèkata' kennèng èdhâ, ghi, buru? Kodhu'è, kodhu'è. Apa napa ma' èro kodhu'è pon ghi' bâdâ kasempatan? Kaulâ bân ajunan mon la kadhung matè, hadirin, bhâjâng nèka èkodhu'è nèka ta' bisa, kan? Orèng Benteng, mon ghâlluwân sèdhâ kaulâ bân ajunan, pas andi' otang bhâjâng, bi' sè odi' bhâjâng ka'dinto pas èkodhu'è. Pagghun bhâjângnga sè odi' ta' bisa majâr dâ' ka bhâjângnga orèng sè matè nèka. Ca'èpon sèra? Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i sè adhâbu. Tègghuna kètab-kètab fikih, dhâbuna ulama, "Man mata wa alaihi shalatun lam tuqda wa lam tufda alaihi." Sèra sè andi' otang bhâjâng, pas matè pagghun ta' majâr, lam tuqda, ta' osa kodhu'è. Wa lam tufda, ta' osa majârraghi fidyah, anami ta' osa kodhu'è. Maka èkodhu'è bi' sè odi' ta' mampu majâr ka otangnga sè matè, pagghun andi' otang ta' bisa dhâddhi bhâjârân. Tapè, wa fa'ala As-Subuki an aqaribihi. Imam As-Subuki ketika bâdâ keluargana sè andi' otang bhâjâng, bi' Imam As-Subuki èkodhu'aghi. Kèng mon ca'èpon Imam Syafi'i, ta' osa, ta' osa kodhu'è, ta' bisa majâr ka otangnga orèng sè andi' otang bhâjâng, sakèng dhâri berrâ'âng masalah urusan bhâjâng. Makana pon ghi' bâdâ kasempatan kaulâ bân ajunan, bâlâmbâ' mè' toman ta' abhâjâng bârâmpa taon, pon ghi' bâdâ bâkto, torè kodhu'è, torè kodhu'è. Mandhâr bi' Allah bâdâ salamet. Amin, Allahumma. Dhân kaulâ ri'-bâri', hadirin, èman ka'dimman ceramah dhân kaulâ ngabâlâ. Orèng maso' sowarghâ ka'dinto bânnè kalabân amal, tapè kalabân rahmatta Allah. Bân ka'dinto sè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ'remma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La yadkhulul jannata ahadun minkum bi'amalih." Sampèyan nèka budiyân ta' kèra maso' sowarghâ kalabân amalla. Makè abhâjâng, ta' kèra maso' sowarghâ kalabân bhâjângnga. Sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Wala anta ya Rasulullah." Makè ajunan. "Wala ana," makè sèngko' bânnè maso' sowarghâ kalabân amal, "illa an taghammadani Allahu bi rahmatih," kecuali bi' Allah èberri'in rahmat sè bânnya', èpossa'è rahmat. Kaulâ jellassaghi nèka. Akhèrra pas bâdâ sè ngechat WA kaulâ. Oh, nyaman mon sanèka, Tat. Mon maso' sowarghâ nèka ngangghuy rahmat, mon maso' sowarghâ nèka rahmat Allah sè èghibâ. Berarti ta' osa abhâjâng, berarti ta' osa apasa. Bi' kaulâ jawab, "Èngghi, sè ngajhi sampèyan ta' èpatotok." Karna bi' dhân kaulâ è budi èpadâpa', marèna ngabâlâ nèka kaulâ è budi èbahas. Lakar maso' sowarghâ nèka bânnè ngangghuy amal, ngangghuy rahmat. Tapè ca'èpon Allah, "Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin." Rahmat Allah ka'dinto èbâghi ka orèng sè muhsin. Sèra orèng muhsin nèka? Èro abhâjâng, abhâjâng. Èro apasa, apasa. Èro asadhâka, asadhâka. Nèka orèng sè muhsin nèka sè èberri' rahmat. Bânnè bhâjângnga sè mamaso' sowarghâ. Rahmat. Kèng rahmat Allah nèka èbâghi ka orèng sè atoro' parèntana Ghustè Allah. Jelas? Padâ bi' dhâbuwân, orèng soghi nèka ta' kèra bisa ka Mekka. Adâ' orèng nèka ka Mekka kalabân soghi, makè pèssèna bânnya'. Adâ' orèng ka Mekka ka'dinto bisa pèssèna èghibâ ka Mekka, gara-gara bânnya' pèssèna pas bisa ongghâ ka Mekka. Umpama dhân ghulâ adhâbu sanèka. Èngghi bhender lakar bânnè marghâ pèssè. Orèng nèka ka Mekka bânnè nompa' pèssè, tapè nompa' pesawat. Tapè sè bisa mellè tikèt pesawat orèng sè andi', jelas? Dhâddhi orèng maso' sowarghâ nèka bânnè kalabân bhâjâng, tapè kalabân rahmat. Kèng, sè ollè rahmat Allah nèka orèng sè abhâjâng. Anapa mè' ta' langsung maso' sowarghâ kalabân bhâjâng bhâi? Mon pas bhâjâng sè mamaso' sowarghâ, Ka', bhâjâng sè èkamma sè èghibâ maso' sowarghâ ghulâ bân sampèyan? Jhâ' ghulâ bân sampèyan makè la abhâjâng jhâ' jhuko' sè èpèkkèr. Kan èngghi. Jhâ' tor kadhâng nyoso' ghellâ'. Tempona nyoso' ta' èkènga'è. Ketika abhâjâng, èkèrèna, masih lebbi bânnya' ghâllu ghellâ' lowangnga 15.000, sè èsoso' 95, lebbi 10.000, jhâ' abhâjâng. Apana polè pas jhemmor jhuko', pas teppanè ojhân tempona abhâjâng. Abu, ètabâng apsa' abhâjângnga. Bhâjâng nèka sè èghibâ maso', kan ta' bisa mon nga' èghibâ maso' sowarghâ. Jhâ' ta' paraddhu. Kèng mon rahmatta Allah sè èghibâ maso' sowarghâ, bhâjângnga ghulâ bân ajunan sè penting la mencukupi syarat rukun, meskipun khoso' ta' khoso', makè pèkkèran ta' patè asambhung, dinah jhâ' ambu abhâjâng, Ka'. Nèka lho. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè abhâjâng kabbhi. Amin. Mangkana kaulâ pas èprotes, nyaman kè ta' osa abhâjâng, ta' osa apasa. Berarti sè ngèdingngaghi pidato kaulâ berarti ta' èpamarè. Jhâ' mangkèn nèka mon pangajiân èketthok kella' ghânnè' sakonè'. Coba kaulâ a-TikTok-an, abbhu, sakejjhâ' sè nèghu langsung 300.000. Padahal coma ngupload lagu "Sering Ku Terjaga". Kok mai beri ihu? Torot jadi gulè. Selalu terbayang, selalu terkenang setiap malam. Ajo TikTokan kadhibi', jo, Bu. Kèng pas èduwèti bi' rèng binè' ta' adung-kodung, ta' abi kalambhi, ro. Ya, lebur engko'. Ya, jhâ' adhu, bâna lagu adâ' maghi bi' TNI nè video. Macam èlaporraghi nè dhâggi' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè aslina ghulâ bânnè a-TikTokan, ghulâ nèka andi' pangajiân è dhaèra Jember. Dhâddhi pangajiân dhâri Sampang dhân ghulâ langsung kol 12 malem menuju Jember. Dâpa' ghân tangkèl kol 3 malem, ambu ngakan. Ghulâ andi' kanca nyamana Sini rèng Pontianak. Nèka paghâbây. Mè' anyanyi ghulâ, ambu pas èupload adâ' gridhu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, berarti nèka ghâbây persiapan. Ghulâ ghu' mon acara matè dâ' ngonjhâng anyanyi ghâbây ghulâ nè. Hah? Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, budiyân kaulâ bân ajunan akan dibagi menjadi empat kelompok, ghi. Nanti manusia ketika sudah masuk ke mahsyar, ka'dinto bhâkal èbâgi empat kelompok disesuaikan kalabân bhâjângnga è dhunnya. Kelompok sè pertama, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamaso' naraka. Ini kelompok pertama. Mè' maso' naraka. Ta' abhâjâng. Ma' ta' abhâjâng. Lo' tao jhâ' wajib. Ma' ta' tao jhâ' wajib. Aghâmana bânnè Islam. Sèra nèka. Sè pentèng bânnè rèng panaongan. Ta' onèng rèng kamma'a saos. Insyaallah kelompok pertama nèka bânnè orèng panaongan. Amin. Allahumma. Hal ka'dinto pas ècarèta'aghi bi' Allah dâlem Al-Qur'an, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Ètanya'aghi orèng-orèng sè maso' naraka sè ta' abhâjâng nèka, lho. Arapa kakè mè' pamaso' naraka Saqar? Orèng-orèng kafir nèka ajâwâb, Qalu lam naku minal musallin. Dân kaulâ lambâ' ghi' odi'ing ta' alaksana'aghi bhâjâng lèma bâk. Akhèrra bi' ulama fikih, orèng kafir nèka wajib abhâjâng padâ bân orèng Islam. Tapè kaulâ bân ajunan, wala yajibu mutalibatuna fid dunya, kèng kaulâ bân ajunan ta' wajib ngajhâk orèng kafir nèka abhâjâng, meskipun orèng kafir andi' kawâjibhân sapora, ajunan andi' tatangghâ aghâmana ta' Islam. Nèka ta' wajib sampèyan ngajhâk abhâjâng. Dhigghâl torot. Kèng mon tatangghâna sampèyan Islam pas ta' abhâjâng, sampèyan wajib ngajhâk. Kèng mon la aghâmana ta' Islam, nèka makè andi' kawâjibhân bhâjâng, kaulâ bân ajunan ta' andi' kawâjibhân ngajhâk. Dhâddhi makè lo' ngajhâk ka orèng sè aghâmana ta' Islam, kaulâ bân sampèyan ta' dhusa. Kèng mon ta' ngajhâk ka tatangghâ sè aghâma Islam, kaulâ bân sampèyan noro' dhusa. Jelas? Mangkana dhâbuna kè syair dhâri Mekkasân, "Jhâ' sampè' atinggal solat bâkto sè lèma', torè lakonè jhâ' korangè kodhu ghenna'. Sadhâjâ kaluwarga, eppa', embu' bân ana', jhâ' sampè' ènthèng bân sèyang bân malem paènga'." Mon sampè' atinggal solat bâkto sè lèma', awas dhing pon matè, dhu, sènga', sènga', sènga'. Olar kalagâ' sangghâr kabbhi bhâkal nyengnga', Mungkar Nakir nokol sè dâlâ ta' nga'-onga'. Mè' cengngeng, Ka'? Tako'. Tako'. Buru ka lao'. Mayu ghulâ bâ nora. Mon kalowarga wajib pajhâk, mon tatangghâ wajib pajhâk, kèng mon tatangghâ sè aghâmana ta' Islam, ghulâ bân ajunan ta' wajib ngajhâk abhâjâng, hadirin. Meskipun orèng sè aghâmana ta' Islam nèka ca'èpon syariat padâ wajib asolat, padâ wajib abhâjâng. Dhâddhi, kalompo' sè partama maso' naraka, mè' maso' naraka ghârâ-ghârâ ta' abhâjâng, ma' ta' abhâjâng, aghâmana ta' Islam, aghâmana ka'dinto bânnè aghâmana kaulâ bân ajunan. Dhâddhi, budiyân maso' naraka, nyamana narakana naraka Sakor. Kalompo' sè nomer duwâ' èpamaso' ka narakana Allah. Anapa kalompo' sè nomer duwâ' nèka èpamaso' ka naraka? Ta' abhâjâng. Ma' ta' abhâjâng. Pola kèng ta' tao jhâ' wajib. Tokang. Pola kèng aghâmana ta' Islam. Islam. Ma' ta' abhâjâng. Sengka. Adâ' kèya kanto nèka sè ta' abhâjâng sengka nèka padâ ta'? Tadâ'. Nèka sè bânnya' ka tèmor, Ka'. Tambru. Hah? Ka bârâ' sareng. Ka bârâ', ka bârâ'. Ampunten. Ka bârâ'. Hah? Kok ka tèmor? Èngghi, ka tèmor Sotabâr kassa. Sotabâr. Bu, la torot ka pasala kabbhi. Mon è kanto tadâ'. Amin, Allahumma. Hal ka'dinto sè ècarèta'aghi sareng Allah dâlem Al-Qur'an, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalata wattaba'us syahawat, fasawfa yalqauna ghayya." Orèng-orèng sè adhingghâl bhâjâng bân noro' bunte' hawa napso, maka bhâkal èsabâ' ka jhurâng ghayya. Napa jhurâng ghayya nèka? Sèttong jhurâng sè bâdâ è naraka Jahannam. Dhâddhi Jahannam nèka bânnya' jhurângnga. Sala sèttong jhurângnga ka'dinto nyamana jhurâng ghayya, khusus orèng sè ta' abhâjâng tapè aghâmana Islam. Jhurâng ghayya nèka lo' patè dâlem, Ka', tamaso' bâk nèngkè'. Orèng mon èontallaghi ka jhurâng ghayya nèka, 1000 taon bâru dâpa' ka bâbâ. Nèka ghi' ta' èobbhâr kèng èontallaghina 1000 taon. Yâ, jhâ' bânnè ghulâ bân sampèyan, insyaallah bânnè. Mangkana, mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Amin, Allahumma. Nomer tello', kalompo' nomer tello' èpamaso' ka naraka. Buh, naraka kabbhi rè, Ka'. Kalompo' partama maso' naraka, kafir, ta' abhâjâng. Kalompo' nomer duwâ' maso' naraka, Islam, ta' abhâjâng. Sè nomer tello' maso' naraka. Mè' maso' naraka. Pola ta' abhâjâng. Abhâjâng. Dhâddhi ka bâk anè nèka, mon sè duwâ' maso' naraka, yâ pantes jhâ' ta' abhâjâng. Nomer tello' nèka bâk anè. Abhâjâng, aghâmana Islam, tapè maso' naraka. Jhâr ta' teppa' ka rèng bhenteng. Amin. Pasèra nèka? Perhatikan bi' Allah sè ècarèta'aghi dâlem Al-Qur'an. "Fawailul lil musallin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Fawailun, maka naraka uwil. Ai, fawailun, maka calaka. Lil musallin, è ka'andi' orèng Islam sè abhâjâng. Ma' maso' naraka. Alladzina hum an salatihim sahun. Abhâjâng, mon abhâjângnga kèng ènthèng. Abhâjâng kèng ènthèng, hursar, dhuhurra nabra' asar, sarrip, asarra nabra', abhâjâng dhuhur ollè du raka'at, asar pas adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èko. Kadhi napa hokom abhâjângnga? Ca'èpon ulama fikih bhâjâng essa tapè haram. Makè abhâjâng bi' sètan èkoca', "Jhâng bhâjâng, Ka', tang kanca kakè," èko. Insyaallah nèka padâ tadâ', ghi. Amin, Allahumma. Tello' nè maso' naraka kabbhi, hadirin. Kafir ta' abhâjâng, maso' naraka. Islam ta' abhâjâng, maso' naraka. Islam abhâjâng, kèng ènthèng è dâlem bhâjângnga. Nèka padâ maso' naraka. Mon rèng bhenteng sè ngampon nabra' kasar, kasabânnè ènthèng. Kèng ta' ètemmo jhâ' bâkto la para' asarra. Dhâddhi lako ghi' èpamarè ghâllu. Akhèrra ta' nyapo. Mon karo sakalèyan ta' pa-apa, kèng mon bân arè, potthon. Mon sakalèyan ta' pa-apa, èngghi kan berarti mon sakalèyan kèng lakar ta' èpangghi, Ka', nyangghu ghi' bânnya' bâkto nyangghu ghi' abit. Ternyata la tadâ'. Kèng mon lagghu' èbâli'i polè, dhâ nèka sè anyama ènthèng. Sè èkoca' ènthèng nèka èros-terrossaghi. Mon sakalèyan bânnè ènthèng nyamana, kèng ngoddhi. Terus selamet, dah. Amin. Mangkana ta' langkong mon urusan bhâjâng nèka, hadirin. Ta' langkong mon urusan bhâjâng nèka. Ta' padâ bân ibadah sè laèn. Sampè' ibadah sè laèn nèka bi' Allah èpaotang ka rèng bhenteng. Kèng mon bhâjâng nèka ta' maotang Allah. Ibadah sè laèn pasa. Pasa nèka èpaotang, Ka'. Pola aotangnga sampèyan èyator. Kita napa? Sampèyan apasa, ternyata melakukan perjalanan. Dhi kamma? Dhi kanto ka Malang. Tèngghu sepeda mobilla sampèyan, dâri kanto ka Malang bâ' dâpa'a, kilometernya 88 kilo. Mon dâpa' 88 kilo, ta' osa apasa, ta' napa sampèyan. Ollè ta' apasa. Carana, kodho'è bulân Syawal. Sampèyan bâkto pasa'an sakè', mon apasa ta' kowat, ollè ta' apasa. Carana, kodho'è bulân Syawal. Sampèyan nyosowè ana', otabâ sampèyan dhung-ngandhung, mon apasa sampèyan bhâdhânna lemma, ta' osa apasa. Kodho'è ghu-lagghu kapan marè rembi'. Kèng ta' langkong, Bu'. È dhâlem bab masalah nyosowèn bân ngandhung nèka bi' ulama fikih èbahas dhâddhi duwâ'. Mon sampèyan sè lo' apasa, marghâna bhâdhânna sampèyan sè èkobâtèrè, maka sampèyan coma wajib kodho' ètto'. Mè' ta' apasa, Bu'? Engko' mon apasa cè' lemmana ngara polana ngandhung, maka coma wajib ngodho'è pasa sampèyan. Kèng mon mè' ta' apasa, Bu'? Nèser tang ana' rè bi' dokter, mon apasa tang ana' lemma. Berarti sè èkatako' bânnè sampèyan, tapè bhâji'eng. Maka mon sè èkatako' bhâji'eng duwâ', wajib kodho' bân wajib fidyah. Jelas, jelas, Bu'? Jelas, Bu'? Nèka bâk samar nèka. Dhâddhi sampèyan mon dhung-ngandhung, otabâ sampèyan bi'-rembi' so-nyosowè, sampèyan bâ' ta' apasa. Alasanna nèka pateppa', mon sè ta' apasa. Arapa ma' ta' apasa kakè, Bu'? Engko' so-nyosowè, Lè'. Mon ko' apasa, engko' cè' lemmana jhâ' nyosowè engko'. Kèng mon mè' ta' apasa, Bu'? Nèser tang ana', tako' aèng soso rè dhâggi', pas ta' patè bânnya', tang ana' tako' pas sakè' umpama, otabâ tang ana' tako' korang gizi. Mon sè èkobâtèrè ana'an, maka ghu'-lagghu' wajib majâr duwâ'. Sè partama wajib majâr kodho', sè nomer duwâ' majâr fidyah. Kèng mon sè èkobâtèrè coma sampèyan dhibi', maka sampèyan nèka coma wajib kodho' tho', ta' osa majâr fidyah. Jelas? Bâk rumit, Bu', mon binè' nèka bâk rumit. Bâk ruwet pasa'an nèka. Èngghi, coman bhunten, Bu', sampèyan nèka makè ta' apasa, jhâ' rèngan nyosowè nèka lakar malarat ongghu, Bu'. Jhâ' 2 taon. Èngghi, kan? Jhâ' mon andi' na'-kana' kènè' makè la pangajiân nga' rèya sè laèn ju'-toju' kabbhi rèng binè' paghundhâ iyâ jhâng-manjheng, Bu'. Ta' iyâ, Bu'? Tengnga malem tèdung pa' nyamana mon ana' ngèdhing nangès nangghâ jâgâ sampèyan. Pas 2 taon, tapè jhâ' kobâtèr, pagghun èjhânjhi'i sowarghâ budiyân, Bu'. Kor pa' ikhlas, tangghâ jhâ' makè tèdung pa' nyamana mon ana' ngèdhing, kan sampèyan pagghun jâgâ. Sambi tem-meddem rowa ètalpettaghi, ambu sè nangès jhâ' lopot èlongnga sè ètalpettaghi. Sabâ' polè, kapan èsabâ' ana'na emma' dâteng. Lebbi nyosowè na'-kana' lakè', ca'èpon orèng mon lakè' nèka lo' padâ bi' ana' binè'. Mon ana' binè' nèka nyoso biyasa karo ngennyot, mon lakè' rèng èkkè cèpon. Cèpon. Dhâddhi tanya'aghi ka sè andi' ana' lakè'. Wah, lebbi ghighina tombu dâ' adâng, ro. Ngèkkè, ta' ghi, Bu'? Endâ' iyâ mon lakè', jhi, Bu', ta' sè kènè', ta' sè rajâ'ân la, Ka'. Bân ana'. Arè soro molaè kadâ' rè, Ka', rè, rè, rè. Ajâ. Ajâ. Sapa nyamana, jâ? Pan, Pan. Molè, Pan, molè, Pan. Sapa andi', konè'aghi, Ka', sè andi' ana' rè, Ka', rè. Pan, Pan, molè, Pan. Pan. Lèro jâ' noro' ghellâ' noro' adâ, Pan. Pas èpaotang bi' Allah. Arè ngejjhi. Iyâ, karo kodhu bâdâ yâ'-dâyâna, Bu', ma' dhiyâ ta' ngantok. Pas nèka bi' Allah èpaotang, hadirin. Hajji èpaotang. Mon pèssèna ta' cokop, jâ' maksa tako' abâli ghân Sidoarjo. Budiyân lo' pa-apa. Zakat èpaotang. Empèyan azakat kèng mustahik ghi' tadâ', dântè'aghi ghâllu. Pèssèna ghi' ta' dâteng, dântè'aghi. Kèng mon bhâjâng adâ' dântè'an, Ka'. Ta' èpaotang bhâjâng. Mangkana bhâjâng nèka pas bâdâ rukhsah. Dhâddhi mon bhâjâng ta' maotang, salaèn bhâjâng nèka maotang Allah. Kèng mon bhâjâng adâ' otangan, hadirin, ta' bisa. Mangkana bâdâ kaidah, "Idza ittasa'a dhaqa, wa idza dhaqa ittasa'a." Mon kabâdâ'ân normal, hokomma èpaberrâ'. Kèng mon kabâdâ'ânna kabâdâ'ân berrâ', hokomma èpadhâmmang, hadirin. Nèka bhâjâng. Coba perhatikan, orèng sè sehat nga' kaulâ bân ajunan, wajib abhâjâng manjheng. Wajib manjheng nèka wajib. Ta' ollè salaèn manjheng nèka. Mon ta' bisa manjheng, ngasam urat, Pa', saran. Ta' bisa manjheng. Maka sampèyan nèka bhâjângnga ta' ollè èdingghâl. Bânnè adingghâl bhâjâng ketika sakè', lo' padâ bân pasa. Mon pasa ketika sakè', langsung ollè adingghâl pasa. Bhâjâng ketika sakè', bânnè ollè adingghâl bhâjâng. Mon ta' bisa manjheng, ollè adingghâl manjheng. Manjhengnga sè èdina'aghi, mon bhâjângnga pagghun. Carana, bhâjâng ka korsè nèka. Dâ' bârâ', nèka bârâ' ghi. Dâ' bârâ' sanèka, Bu. Sampèyan bhâjâng toju' nèka abhâjâng è bâbâ asèlla padâ, ju'-toju' sanèka padâ. Mèlè, sakamma sè nyaman, kamma sè lebbi rapa', napa toju' è korsè, napa toju' è bâbâ, jhâ' torè. Toju' è korsè sanèka padâ. Ruku', ngendhâ' sampèyan. Sojudda, ngendhâ' pamabân dhiddhi'. Jhâ' padâ pa' ka bâbâ, bhâlingkang. Jhâ' ghellâ', Pan. Soro molè ta' molè, kakè. Jelas, Bu? Bhâjâng toju'. Dhâddhi, mon ta' bisa manjheng, bânnè adingghâl bhâjâng, tapè adingghâl manjheng, hadirin. Mon bhâjâng ta' ollè èdingghâl, ta' èpaotang bhâjâng. Jelas? Ta' bisa toju', sara bengkongnga teppa'na dun-budun 24. Mènta dun-budun, Pan. Ta' bisa toju', maka mon ta' bisa toju', bânnè ollè adingghâl bhâjâng, tapè ollè adingghâl, carana, abhâjâng tèdung, Bu. Dâ' remma bhâjâng tèdung? Aolo dâjâ, mèrèng ka bârâ'. Nèka bhâjâng tèdung nèka. Carana aruku', sampèyan cèthagghâ pangendhâ', ruku', sojud, pamabâ'ân sanèka. Jelas? Ta' bisa mèrèng, kan? Sara sè sakè' nèka. Shalla mustalqiya, abhâjâng aghentang. Kèng mon aghentang bânnè aolo dâjâ, tapè aolo tèmor. Dhâddhi mon sakè' èlèncak, lèncak kaghèsèr, poter. Ma'lè cèthak bâdâ è bun tèmor, soko bâdâ è bun bârâ'. Dhâddhi posisi pagondhâp kiblat. Bhântalè è bun bârâ', soko ka bârâ' sanèka. Carana aruku', èyatorè mon bisa ngendhâ' ka adâ' ngendhâ', sojudda pangendhâ'ân dhiddhi', mon ta' bisa ngendhâ' ka bârâ', ka èrèng padâ. Ruku'na ka èrèng, sojudda pamabâ'ân dhiddhi' sanèka. Jelas? Nèka carana. Tèdung aghentang. Kèng sampèyan, Bu, mon abhâjâng aghentang, amit ghâllu ka lakèna, ngghi. Kabâlâ, Ka', engko' sè aghentang rè kèng abhâjângnga, Ka', kowa. Enjâ' tako' nyagghu ngajhâk maèn pal-kapalan. Kapal rèya, Bu. Apa nyamana, jâ? Parao. Tako' nyagghu ngajhâk maèn oparawan. Pan, ghi' ta' molè, Pan. Jelas, jelas, ghi. Dhâddhi, bhâjâng nèka ta' ollè tinggal sama sekali. Ta' bisa aghentang nèka sara, Kèyaè. Kaifa amkan? Dâ' remma bhâi. Melkot padâ, Ka'. Sampèyan sè sakè'-sakè' melkot, lo' bisa aghentang. Apa jenggot melkot dâ' kalau apa? Èngghi, rukung, ngendhâ', sojuddhâ, pamabâ'ân dhiddhi'. Tat, nèka la ta' bisa aghuli, sara, Tat. Bhâdhânna ta' bisa aghuli. Shalla bil isyarah. Maka bhâjâng nèka kodhu kalako kalabân isyarah, kalabân kèdhep tèngal nèka lho. Takbirrâ kèdhep. Fatihana kèdhep. Ruku'ung kèdhep. Sojuddhâ kèdhep. Kèng ca'èpon ulama makè bân kèdhep tèngal kodhu tuma'nina. Ta' ollè dâ' iyâ. Ta' sah bhâjângnga, berarti lo' tuma'nina sampèyan. Jelas, jelas, Bu? Ta' bisa kalabân tèngal, bil qalbi. Maka ca'èpon kètab, "Ma dama aqluhu tsabita," mon otekka ghi' afungsi, ghi' bisa abhidhâ'aghi antara cellep bân panas, ghi' bisa abhidhâ'aghi antara paè' bân accèn, maka makè la bhâdhân ta' bisa aghuli, tèngalla ta' bisa akèdhep sakèng dhâri sarana. Bhâjângnga kodhu èpèkkèr è lem atè, pagghun kodhu abhâjâng è lem atè. Sara, Tat, sampè' atèna la lo' akertek, yâ tèmès najhi konè'è. Ajiyâ matè. Yâ mon atèna ta' akertek, bhâjângaghi. Kèng mon ghi' atè nèka andi' kasadaran, wajib abhâjâng ta' nèng-tinggal, Ka'. Kè, ghulâ nèka maso' masakè', akemmè ngangghuy sellang, sarong najis, kalambhi najis, mandi ta' mungkin. Dâ' remma sè abhâjânga. Ta' napa bhâjâng jis-najis nèka. Tao ta' napa, sampèyan bâdâ masakè'. Sampèyan akemmè ngangghuy sellang, ta' osa adhâbu sellangnga. Sampèyan aimpus, torot impussa. Kalambhina najis, tinggal ta' osa asalèn. Jhâ' la ta' bisa nyèddhing aèng nyamana, ta' osa mandi, ta' osa audhu, bhâjâng jis-najis. Nèka nyamana shalla faqidut tahurain, abhâjâng li hurmatil waqti. Dhâddhi pagghun abhâjâng dâlem kabâdâ'ân jis-najis. Bhâjângnga dâ' remma. Nèndhâ ghi' bhuru rontotna, mon bisa manjheng, manjheng. Mon ta' bisa manjheng, bhâjâng toju'. Pola sampèyan tèdung, bhâjâng dung-tèdung. Pola sampèyan bhâjâng, pokok noro' ghi' bhuru ka sasaran. Jis-najis, lo' pa-apa. Kèng mon sampèyan abhâjâng jis-najis, bhâdhânna kabbhi, pas ta' andi' udhu nèka, tolès. Engko' sè abhâjâng sambi najis sè ta' udhu jâ' ollè 3 arè, 4 arè, 5 arè. Aramè èro tolès. Mon bârâs ghu'-lagghu' kodho'è. Bârâmpa arè sè abhâjâng najis nèka ghântè'è. Yâ, mon ghi' ghântè'è berarti kan dâ' faidana sè abhâjâng. Bâdâ. Mon pas matè, bhâjângnga sè jis-najis nèka ètarèma bi' Allah. Sampèyan ta' andi' otang bhâjâng. Jelas. Mangkana tadâ' carètana rèng matè nèka andi' otang bhâjâng, hadirin. Andi' otang bhâjâng dâ' remma mon nga' nèka carana, torè. Mangkana ta' ollè bâdâ rèng andi' otang bhâjâng. Cè' carana nga' ghi' bhuru nèka lho, andi' otang bhâjâng dâ' remma. Ta' bisa manjheng toju', sampèyan sakè' sara, yâ bhâjâng bân tèngal. Sampèyan ta' bisa audhu, yâ bhâjâng li hurmatil waqti, ta' osa audhu. Terros, ghi' andi' otang bhâjâng dâ' remma ghulâ bân sampèyan mon nga' nèka, torè. Berarti ta' mungkin andi' otang bhâjâng, Ka'? Mangkana, ca'èpon Imam Syafi'i, "Man mata wa alaihi shalatun lam tuqda, lam tuqda wa lam tufda alaih." Mon pas matè ghi' andi' otang bhâjâng, ta' osa kodho'èn, Ka'. Ta' kèra bisa ngodho'è sè odi' nèka. Berarti kan ènthèng nèka. Jhâ' carana nga' ghi' bhuru. È dâlem bab masalah bhâjâng nèka rukhsah. Pasa ta' èrukhsah, Ka'. Pasa ta' èrukhsah. Adâ' carètana. Ghulâ sakè', Kèyaè. Mon apasa saarè ghulâ ta' kowat. Pola apasa 3 jam. Ta' ollè. Mon bhâjâng kan ollè èrukhsah nèka. Ketika kondisi ta' normal, bhâjângnga ka'dinto èobâ bâdâ keringanan, hadirin. Ibadah sè laèn ta' ollè. Ghulâ bhâdhân nèka ta' patè sehat, Tad. Ghulâ mon hajji nèka dâ' ka Mekkah dân ghulâ macem bhâdhân tako' ta' kowat. Kadhi napa ghulâ jhâ' hajji ka Bogor, bhâi? Dhâddhi santrèna Panji Gumilang, sèng. Ta' ollè. Ta' ollè rukhsah. Ibadah sè laèn nèka ta' ollè rukhsah, Ka'. È dâlem bab masalah cara, kèng èpaotang ibadana. È dâlem bab masalah bhâjâng, èrukhsah, bisa èbâ-obâ, tako' ghulâ bân sampèyan andi' otang bhâjâng. Mangkana ta' ollè ghulâ bân ajunan andi' otang bhâjâng, bân tadâ' carètana ghulâ bân ajunan matè dâlem kabâdâ'ân andi' otang bhâjâng. Karna carana padâ bân ghi' bhuru, kas. Jelas, jelas, ghi? Jelas, Bu, jelas. Berarti kan ghulâ bân ajunan ta' mungkin andi' otang bhâjâng, kan? Karna carana padâ bân ghi' bhuru, ghi' otang bhâjâng dâ' remma. Sè ta' abhâjângnga nèka alasanna napa sè nèka, lho? Dhâddhi, mon ta' abhâjâng ghulâ bân sampèyan, alasan napa sè la abhâjâng? Maka, ollè ta' abhâjâng nèka coma è dâlem bab masalah duwâ', hadirin. Sè partama, tèdung. Nomer duwâ', èlang akal, baik loppa otabâ ghilâ. Coma duwâ' nèka ollè ta' abhâjâng ghulâ bân sampèyan. Tèdung otabâ èlang akal, baik bisatril aqli, kalabân akal atutup kalabân tèdung, otabâ kalabân bisyiddatil madrubah, kalabân cara ghilâ. La duwâ' nèka ollè ta' abhâjâng. Dhâddhi mon ta' abhâjâng abâk sengka ya adaptar duwâ' nèka. Jhâ' ghâ-jâghâ otabâ ghilâ. Pan? Oh, adaptar ngarana, Ka'. Sapan kancana polè tolès, sapan sè adaftar, sapan? Bos, bâ'na bos. Hah? Berarti dua sè adaftar ghilâ, Pan. Adhu, èngghi, ko. Èngghi, ghi, Pan. Iyâ kan bân kakè maksodda. Dua sè adaftar ghilâ, èngghi, ko. Allah. Lu, ta' langkong, Ka'. Tegghu'aghi, Pan, ghulâ toron, tegghu' pas nèng ngamok di budi marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâr padâ amat-salamet kabbhi. Dâr padâ abhâjhrâ kabbhi. Dhâddhi, budhân è akhèrat manossa nèka èbâgi dhâddhi bârâmpa kalompo' ca'èpon Allah? Empa'. Kalompo' sè partama maso'. Arapa mè' maso' naraka? Mè' ta' abhâjâng? Kafir. Sè nomer duwâ' maso' naraka. Arapa mè' maso' naraka? Ta' abhâjâng. Arapa mè' ta' abhâjâng? Sengka. Sè nomer tello' maso'. Mè' maso' naraka, napa pola ta' abhâjâng? Abhâjâng. Mon la abhâjâng mè' maso' naraka? Ènthèng è dhâlem bhâjâng, pagghun maso' naraka, hadirin. Nèka, tung, duwâ', tello', bânnè orèng benteng. Rèng benteng nèka nomer empa'. Amin, Bu. Nèlem-malem dâ' iyâ dinna' dâ. La sè nomer empa' nèka la sè maso' sowarghâna Allah, hadirin. Nèka nomer empa', nèka sè rèng benteng nèka. Amin. Èpakowa ca'èpon Allah sè nomer empa', "Qad aflahal mu'minun." Ontong-ontong ongghu orèng mu'min. Ana'na sapa jâ, Ka'? "Qad aflahal mu'minun." Ontong ongghu orèng mu'min. Apa mè' la korang 10 mennit, Ka'? Korang abit. Èngghi, sajhâm korang 10 mennit, ghi. Bârâmpa? Berarti apidato 2 jhâm. Bu, ghellâ' kan marè nyanyi adâ'. Yâ, jhâ' abahas bhâjâng ghu cocok, Bu. Torè kaulâ bân sampèyan abhâjâng, "Meri mehboob meri sanam, dururururut." Syukur. Dâ' remma bahas bhâjâng èsoro nyanyi India kakè, yu. Enjâ' mè' la ètemmo bhâjâng ko' ponakanna Amir Khan sè kowana jâ. Sè langko' ta' sa'-kasa' mè' bisa. Oh, viral. Lèkèn ghulâ sè viral. Sè viral ghulâ. Allah, kancana kabbhi, Ka'. Pan. Mon sampè' aghellâ' sakalèyan aghi' nyarè ghisak beddhâ bi' kakon. Pokok mon Irfan ta' molè engko' sè molèya marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kelompok yang nomor empat, qad aflahal mu'minun. Ontong ongghu orèng sè atèna iman dâ' Ghustè. Pasèra nèka? Alladzina hum fi shalatihim. Ma' sahun polè. Mon sahun polè, maso' naraka polè, Cong. Allah, pan fi shalatihim sahun buntong. Alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Orèng-orèng sè è dhâlem bhâjângnga panèka khosyo'. Nèka lho. Tapè kodhu apolong duwâ', iman, abhâjâng, abhâjâng, iman. Duwâ' nèka ta' nèng pèsa. Mangkana dhâlem Qur'an pastè, "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Amanu wa amilus shalihat nèka ta' nèng pèsa. Atèna iman ka Allah, ya alako bhâghus. Sala sèttong dhâri kalakowan bhâghus nèka bhâjâng. Mon iman, kodhu abhâjâng. Mon abhâjâng, kodhu iman. Ta' ètarèma imanna orèng sè lo' abhâjâng, bân ta' ètarèma bhâjângnga orèng sè lo' iman. Duwâ' nèka ta' nèng pèsa, Ka'. Mangkana sè ontong nèka, "Qad aflahal mu'minun," kaadâ'. Yang beruntung itu orang yang iman lalu salat. Sè dâ' remma sè ontong? "Alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Orèng-orèng benteng sè abhâjâng, bhâjângnga khosyo'. Akhèrra bi' ulama tafsir, khosyi'un nèka lo' èartè'è khosyo'. Anapa? Mon èartè'è khosyo', sè ontong orèng sè khosyo', ghulâ bân sampèyan ta' kèra ontong, karna ghulâ bân sampèyan ta' bisa abhâjâng. Èngghi, kan? Mon sè ontong sè khosyo', ghulâ bân sampèyan ta' kèra salamet. Mangkana bi' ulama, khasyi'un, ai alladzina yuqimunas sholata fi awqatiha. Sè èkoca' khosyo' nèka neng khasyi'un, nèka bânnè khosyo' ongghu secara makna hakikoh, tapè sè èmaksod khasyi'un, orèng-orèng sè abhâjâng, sè bhâjângnga èpateppa' dâ' ka bâktona. Tinggal makè ta' khosyo', kor bhâjângnga teppa' ka bâktona, sampèyan bhâkal maso' sowarghâ. Jelas? Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' dântè' khosyo', abhâjâng ghâllu. Khosyo' nèka sè pentèng la usaha. Masalah ghi' ta' bisa khosyo', bhâjângnga jhâ' ambu. Ghulâ abhâjâng, Tad, kèng ta' khosyo'. Bagus. Sè lo' bagus jâ mon khosyo', tapè ta' abhâjâng. Khosyo', Allah. Subhanallah. Allah, nè. Pan ngejjhit, Allahu Akbar. Èketta', Allahu Akbar. Tina. Makè la khosyo' dâ' iyâ kèng mon ta' abhâjâng, potthon, Bu. Potthon. Tina makè la ngejjhit, makè ta' adzikir, kor abhâjâng salamet. Kan bâdâ pan ngejjhit, Allah, ajâ sè khosyo', bâdâ sè khosyo'. Pan ngejjhit, "Aduh, patè' kerembung sapa, Kak?" Apèsowan mon ngejjhit, kèng abhâjâng bân bâk salamet, Bu. Dhâddhi tinggal makè la ta' khosyo', sè pentèng mon adântè' khosyo' bilâ ghulâ bân sampèyan. Torè, lebbi mangkèn nèka jhâ' rèngan ghulâ bân sampèyan bânnya' sè maèlang ka khosyo' nèka. Jhâ' masjid mangkèn ejjhâm dhep-keddhep bâ' bun bârâ'. Ayat kursi sè bâ' bun bârâ'. Èngghi. Ejjhâm èsabâ'è bun bârâ'. Itu kalau menurut mazhab Syafi'i, lho, menurut Imam Syafi'i, makro. È adâ'na rèng abhâjâng èberri' tolèsan nèka makro. Koduna bâ' è budi kabbhi sanèka, ta' langkong. Ghulâ bânnè, ghulâ kèng akandhâ' hokom nèka, kèng madâpa' hokom, lo' akandhâ' masjid kanto ghulâ. Ta' napa. Anapa? Mon è adâ' èberri' bâcaan, rèng sè abhâjâng maca kabbhi, nè. Rapatkan saf dan barisan, mohon HP dimatikan, duhur jam 11.30. Makmum madâgâi kaloppaè sè maca Al-Fatihah. Pan. Kan èngghi. Oh, iyâ, mon terro khosyo'a. Sesuai anjuran Nabi Muhammad, mon abhâjâng adhep ka bâbâ, adhep ka pasojudhân. Rèpot. Sajâdâna mangkèn aghâmbhâr Mekka. Dhâddhi mon abhâjâng, Allahu Akbar. Labângnga Mekka èbitong, tung, duwâ', tello', empa'. Tung, duwâ', tello'. Mè' nèng bâllu', oh, saparo èdhâng ghâmbhâr. Kan sanèka mangkèn. Mangkana rèpot mangkèn. Èngghi, kan? Koduna, koduna lakar. Seharusnya masjid nèka ta' langkong ghulâ akandhâ hokom nè, bânnè lakar sesuai syariat koduna polos, sè langkong saè polos. Cuman kan rèpot, jhâ' sè ajhuwâl sajâdâ polos tadâ' mangkèn. Sapa jhuwâl sajâdâ polos? Jhâ', èngghi, kan? Mangkana mon sajân embuk, lebur-leburna mon abhâjâng ka masjid, matawa ruku bordir. Arè mon rukuna online ta' dâteng, makè tellasan lo' ka masjid. Ko' ta' abhâjâng lè, arapa tang ruku ta' dâteng, yâ. Dhâddhi ka masjid kèng matawa. Tangkè mon nèka, Ka'. Jhâ' rèng bur-leburna kalambhi. Iyâ, ta' osa ènte' katellasan. Buktèyaghi malem mangkèn, tèngghu kalambhina ghu ta' bur-lebur, Ka'. Ayo, tèngghu tang kanca, Bu, kalambhina ghu ta' dar-ladder. Ta' iyâ, makè dhi' Kholil Yasin. Ella, jhâ' ta' setel bârnal. Arè coklat, butomang, potè, celleng. Kan adâ' sè cocok, rè. Tèngghu mon binè', mècès. Mon è attas celleng, ka bâbâ celleng. Ka dâlem, celleng. Pan. Kalambhi, Pan. Èngghi kan, Bu? Jhâ' kodhung, bâbârna bârâmpa kodhung nèka? Ya Allah, bâdâ kodhung bordir. Padâ iyâ pas èbros. Dinna' kembhâng, è dinna' kembhâng, bhungkana accem, bhungkana. Pas èberri' ka'-bhungka'an kabbhi no. Bâdâ kodhung kothak, bâdâ kodhung sono, bâdâ kodhung sakaratul maut. Kodhung lanjhâng sè mon èangghi. Kapan marè panèdhi orèng pas tapegghâ, ro? Bâdâ, Bu? Bu, pangolaghân ngaradina deh. Pa bâdâ kodhung sè cè' malarat, ro, mon èangghi, ro. Dâbu' jhârumma kèkè'. Tèghâ' jumpalèt sè nyarè pakodhungnga jâ. Bâdâ, Bu? Bu, ma' bânnya' kabbhi dinna' rè, Ka'. Pola pabrik kodhung dinna' rè. Isè lakar bur-lebbhurna kalambhi. Mon kanca ghulâ nèka, Bu, anè. Nèka mon andi' koca' anyar, kalambhi anyar. Nèka dâpa' ka roma, èbuwâng ècep èpakattèng ka pako. Parlo èangghuy marè sabâ, mon Al-Mukarram marè, Ka'. Mon andi' kalambhi anyar, abu, rèng Jhâlâu èolok, rèng Matèmor èentarè. Rèng Jhâlâ Jibril tao, "Arè, Lè', jhâlingngaghi, Lè', ko' mellè kalambhi anyar, dâ' adâ' nemmo Shopee ko' terro. Ghellâ' ka pasar nèyat ko' mellè jhuko', pas nemmo kodhungnga arèng ko' èbellè, Lè', jhâ' rèngan ko' palambâ' sè lebbhur, Lè', arghâna 100 ètèmbhâr 70 pèbâghi, makè ta' patè cobbi ko' èbellè pon tè bâdâ-bâdâ, Lè'. Mangkana, Lè', tako' tadâ' ghu-lagghu aslina ta' patè bâdâ, jhâ' rèng tako' Lè' bâk ta' patè potè, Lè', bânnè kan ta' semmo celleng, Lè'. Bi' ko' èghâbâlâ ko' cè' ero di attas settè' ka attas ro dinna', Lè', pas dinna', Lè', dâpa' ka dinna', Lè'." Aghellâ', akopa'. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Eko. Tèra kemmèya, lho. Nyanyi kè. Polana ghâ' aghi orkes bhâi nèka, pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâr padâ'â salamet, amin. Dâr padâ'â bhâjrâ. Jadi memang seharusnya sholat itu harus di tempat yang kosong. Al-mukhattat alaihi, al-mukhattat anhu, al-mukhattat bihi, al-mukhattat alaih. Nèka ca'èpon ulama makruh hukum, hadirin. Anapa ghulâ bân ajunan abhâjâng nèka pas entar ghâbâr-ghâbâr kassa. Kan rèpot mangkèn, lebbi sè ngèmamè lakèna, jhâ' lakèna pas kaosan, jhâ' kaosan è budina pas bâdâ bâca'anna. Semen Gresik, kokoh tak tertandingi, belanja di bulan ini dapat diskon 50%. Hubungi 0823326416. Allah. Jadi, khusyu' itu bukan orang yang mampu khusyu' secara hakiki, ca'èpon ulama tafsir, sè penting bhâjâng pateppa' ka bâktona nèka ampon samporna. Amin. Jhâ' ta' kèra toron bi' sètan, Bu'. Ta' kèra toron, Ka'. Ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman kennengngan. Roma nèka bâdâ sètanna, nyamana Dasim. Langghâr pabhâjângan è paimaman masjid è sajâdâ, bâdâ sètanna, nyamana Khonzab. È jeddhing, bâdâ sètanna, nyamana Walhan. Nèka sè aghudhâ ghulâ bân ajunan ma'lè bhâjâng nèka ta' samporna. Makana pas was-was biyasana, kan? Allah, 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 Allah. Luar biasa. Ta' langkong, ta' langkong sapora. Was-was nèka panyakèt, bi' sètan. Kodhu obâ. Tèngghâl jhâ' patang jhelling, Ka'. Ghulâ la onèng kanto. Marèna bi' ghulâ èparèngana onèng carana ma'lè was-was nèka ma'lè bârâs. Aslina ghâmpang carana nèka. Tambâna was-was, ajhuwâlân tambâ ghulâ mangkèn. Was-was nèka panyakèt bi' sètan. Dhâddhi bi' sètan mon sampèyan èghudhâ ma'lè ta' abhâjâng, sampèyan pagghun abhâjâng, pagghun semangat. Akhèrra bi' sètan ènyo-onyo ma'lè sampèyan bhâjâng jhân èpanyaman, jhân èpaghântheng. Allahu Akbar. Korang ghântheng, tè. Asyhadu an la ilaha illallah. Usalli. Usalli. Allah, Allah, Allahu Akbar. Pan? Bi' sètan ta' kèra toron nèko pagghun. Ta' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah. Usalli fardhal isya'i. Niyat kaulâ abhâjângnga Isya bânnè Maghrib. Allahu Akbar, Allah. Adzan, ya. Ta' langkong, Kè, taon dâteng mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgintar. No, soro ngala' sak. Pani bâdâ sak. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka mon la bhâjâng sanèka nè, ngallè ka jeddhing pagghun. Satengnga jam ghu ta' karo kèng candheng kalowar. Nawai. Èngghi ta' kèra karo bhâjâng. Asambhung ka konsep. Nawai. Nawai. Asyhadu du, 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 du. Nawai. Nawaitu shauma ghadin an ada. Apa sè kaadâ' mangkè ghi' bulân Sa'ban? Arjhâng sètanna, Bu. Nèka mola dhi wudu nawai, abâcco marèn. Marè abâcco, enga' sè èlettèsè, èbâccoè polè. Enga' sè èlettè'è, èbâccoè polè. Terros akèla bâdâ iyâ kèya, Ka'. Akemmè èkèlaè, marè èkèlaè enga' sè metto, èkèlaè polè. Enga' sè bâdâ metto sèkèng mon ta' bu-ambu deh. Mangkana mon ta' dâgghâ' ngatèla' ngalto' dhibi', jhâ' kèlaè kèya, Din. Maghi ca'na parasaan metto polè, kalowar polè, Din, mon ta' kèng ngatèla' pas nanca' dâ' iyâ. Torot. Bânnè ka bahaya. Èngghi. Bâbâdâ bi' sètan nèka lho. È langghâr bi' khonzab, è roma bi' dasim, è jeddhing walhan. Ta' war-kalowar dâri jeddhing walhan, adântè' sampèyan, sè awudu. Mangkana empèyan, Bu, kol 3 malem atahajjud, maso' ka jeddhing, pas macem bâdâ bâ'-kalèmbâ'. Dhuli tanya'aghi, "Walhan, walhan, ngako, ngako, walhan." Padâ iyâ. Pola teppa' ka mattowana ghâdhung bân candheng cèthagghâ, Bu. Iko. Maka carana nambi waswas, perhatikan. Sè waswas, sapora. Makè Kholil Yasin nampa-nampa waswas mon ruwet, Ka'. Sanèka, al-ihtiyat, tarkul ihtiyat. Tè-ngatèna orèng waswas, jhâ' tè-ngatè. Buwâng tè-ngatèna mon waswas sampèyan. Allahu Akbar, ta' essa, Ka'. Labân sètan sè akoto', jhâ' toro', ta' osa abâli'i polè. Enga' sè ta' essa èbâli'i polè, pan èbâli'i polè, pas essa. Kan padâ lo ètemmo, jhâ' essa makè èbâli'i polè. La toro', jhâ' ghi' tang, jhâ' bâli'i polè, tarkul ihtiyat, tè-ngatèna sampèyan, ta' osa tè-ngatè. Allahu Akbar. Ta' essa, tè. Bikinna matèn ta' essa. Iyâ, bân atè bânnè bân colo'. Mon bân colo' ghemmet makè bhâjângnga ta' essa, sampèyan. Toro' la pas mangkat, usol. Wa, la, Allah. La dâ' iyâ, la ta' osa ghi' bâli'i polè. Èngghi, ta' osa bâli'i polè, ta' osa tè-ngatè. Marè akemmè enga' sè metto. Oh, la ta' osa ghellâ'. Kecuali kè katèla' nanca' polè, dâ' iyâ baru. Alèng pan, alèng pan. Ter padâ salamet. Ter padâ bhâjrâ. Ter padâ tekka hajhât. Pramèla ka'dinto. Karna bhâjâng ka'dinto palèng penting. Maka Nabi Muhammad èpanggil langsung kalabân Isra wal Mi'raj. Sakèng pentingnga bhâjâng, sareng ulama bân taon Isra Mi'raj nèka èpaènga', hadirin. Ma' èpaènga' malolo, nunju'aghi sakèng dâri pentingnga bhârâng, maka bhârâng ka'dinto ètikror, èli-bâli polè. Ta' osa bhâjâng, sampè' è dâlem Al-Qur'an, mon bâdâ sèttong ayat èli-bâli polè, nèka nunju'aghi sakèng dâri pentingnga ayat ka'dinto neng kètab Ulumul Qur'an. Contona, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Kok diulang-ulang? Sakèng dâri pentingnga ayat nèka sampè' èli-bâli. Padâ bân acara Isra taon lambâ' marè, mangkèn èbâli'i polè. Èbârâ'na ri'-bâri'eng marè, è kanto èbâdâ'aghi jhughân. Ma' èli-bâli. Sakèng dâri pentingnga, pa'-napa nèka mon penting, pastè èli-bâli. Jelas? Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang ngonjhâng dhibi', Bu. Pangajiân kèng ngampong ka masjid, la, patè bâgi molè, ko'. Pon, bâdâ empa', sè nomer sèttong. Alhamdulillah, langsung èlang. Nomer duwâ', èlang kèya. Nomer tello', maso' naraka. Nomer empa'. Nomer tello' arapa, Bang? Hah? Maso' naraka? Oh, iyâ. Pan? Bâ' ma' rembughân, Pan. Pon, mertung maso' naraka marghâ ta' abhâjâng, polana orèng ka. Kan? Nomer duwâ', maso' naraka orèng Islam, mè' ta' abhâjâng, polana nomer tello', abhâjâng, mè' maso' naraka, bhâjângnga en. Nomer empa' nèka orèng benteng nèka maso' sowarghâ, mè' maso' sowarghâ, bhâjângnga khoso'. Khosyi'un, sè èmaksod khosyi'un, alladzina yuqimunas sholata fi awqatiha. Bânnè kodhu khoso' ongghu, makè ta' khoso' pagghun salamet sampèyan. Sè penting usaha untuk khoso', bhâjângnga pateppa' ka bâktona sampèyan bhâkal salamet. Amin. Saka'dinto, "Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala." Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di benteng ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Pan. Nyo'on sapora. Ayo, Lè'. Ayo berkataghi langsung ke mobilnya. Sapora, sapora. Aghâjâ', aghâjâ'. Aghâjâ' dhâggi' pas nyengghu pè-apèna. Enjâ' karo ècolo' ko', Lè'. Mon atè jhung sara'an. Pon. Sapora sampè' aghâjâ' ta' ghi, Bu'? Ka', ta' langkong saporaghi, Ka', ghi. Pan? Mulai kadâ'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.